Are you ready? Asante. Naitwa Mutula Kilonzo Junior, gavana Makueni. Hivi leo tumempoteza Dr. Sonia Nzilani leo asubuhi, na mwili wake umefikishwa hapa katika hifadhi hii ambayo inaitwa Montezuma, na tumekutana na familia na mzazi na mtoto, na wamepata nafasi ya kumwona mwenda zake. Kwa niaba yangu, familia, mke wangu na watu wa Makueni, tunataka kuwapa pole familia hii pamoja na mtoto na watoto, marafiki ambao walimtarajia na wale wengine ambao ni marafiki zake na wale ambao walifanya kazi na yeye kwa kumpoteza Dr. Sonia wakati kama huu ambapo hatukuwa natarajia. Alikuwa mwadilifu, mnyenyekevu, alikuwa anafanya kazi kwa bidii. Kwa hivyo kifo chake ni jambo la kutushtua sisi kama watu wa Makueni na familia. Jambo ambalo lilifanya aage dunia bado halijulikani, na kupitia kwa familia kutaweza kufanya mipango ili kuwe na taarifa maalum kuhusu kifo chake. Kwa sasa amehifadhiwa hapa, na baadaye tutapatiana taarifa kupitia kwa familia tukishapata, kama kuna maneno ambayo tunataka kuwapatia wananchi tutasema. Ni pigo kubwa kwa familia na marafiki, na kwa sababu alikuwa tegemeo kubwa kwa familia hii, alikuwa tegemeo kubwa kwa watu wa Makueni, na alikuwa tegemeo kubwa kwa watu ambao walifanya kazi nao. Kwa hivyo, kwa niaba ya watu hao wote, pamoja na viongozi wa Machakos ambao pia alifanya kazi nao, tunapatiana pole kwa familia na wale ambao wamefiwa. Si jambo rahisi. Kutoka asubuhi tumeshughulika, na tunamwomba Mungu amlaze mahali pema peponi. Ũmũnthĩ kwakya nĩtũkwatie report, nĩnĩkwatie report kwakya kana Dr. Sonia Nzilani ethĩiwe atekw'o, atiiwe ĩthayũ. Na kwĩsĩla kwa andũ ala tũthũkũmaa ĩmwe, tũtatie vala tũtonya, twĩsĩ nĩ mũwau, lakini tweethĩa nũtũtiie. Na kwa niaba ya andũ ma Makueni, athũkũmi onthe ala me vaa, na andũ ma Masakũ, nũndũ Deputy Governor e vaa, na mawaziri make, na chief officers, na family ĩno, ĩthe e vaa, mwĩĩtu wake e vaa, na anyanyae make me vaa. Nĩtwenda ũnengana ũkiakisyo witũ kwa family ĩno nũndũ wa kwasya Dr. Sonia. Tũinamanya ũw'o wa i syĩndũ kũvikĩa yu, na family metĩkĩla postmortem nĩkwĩkwa nĩ kenda tũmanye kĩla kĩthĩiwe, nũndũ oyo eneenaa na mawaziri aa meĩkaa mĩvango, angĩ meĩkaa mĩvango ya alũsi. Kũu vai Sonia ndanaĩ na ũndũ ũtonya ũtwĩkĩa wasiwasi kana vatonya ĩmba ve kĩndũ kĩthũku. Mũndũ ũla ũngũnĩie simũ ambĩie matatie ũmũkũnĩa simũ, ĩla ũleile kwosa, makĩte ũtũla mũomo na methĩa ate ũveva. So kwa family nĩ pole. Ĩwe mwĩakiakisye nũndũ wa kĩko kĩĩ. Ngai ekaa kwa wendi wake, na tũitĩkĩla vailiu vena woo, na tũimwĩa kwa niaba ya silikalĩ wa Makueni, mũikembwe na nzika about mwana ũũ wenyu. Twĩmũtetheesya kwa hali na mali, nũndũ ndanaĩ o mũsami witũ ta cabinet member. Waziri Sonia wanaĩ family ya andũ ma Makueni, and we will help you ona mwĩna kĩĩo. Na nĩtwatũmana, na nĩngũmũtavya twatũmana nĩ kenda wĩthĩe kwĩo counseling ĩtonya kwĩkwa to the family, to the neighbors. Mũtũi wake nũva, ona ndĩsĩ athi kũasa nĩkĩ. And she has young children, na nĩtũũtetheesya ĩ family wĩthĩe maineew'a mwanya ũsu, lakini kwa ĩthe na mwana, pole sana. Mũvea.